Yus laus laus lawm ces tej tub tej nyab tsis hlub yus li ces kho kho siab lam hais ib txoj kwv txhiaj rau peb mloog. Nyob ib leeg xwb kho siab kawg, hais ib txoj kwv txhiaj rau peb mloog seb yom. Nij yaiv leej niam thiab leej txiv los peb ntuj ub los es los txoos rau ntiaj teb no laus laus tsis txawj tuag, tej tub me nyab nim dhuav dhuav ntxhov li nkaus pham zaub tej mob coj mus no es cas qab li zaub kib rov ho muaj ib tso thooj li kua ntxhais es tej laus nim tsag ncaus plag li qhov tias tej tub me nyab zaub swb zeem tus me dab tsi es nim qab sib zam sib zis los qhaib qhaib nplaig. Tej tub me nyab nim nthe li qhov tias laus li neb es txawm nom tsis txawm hais es lam nom li ko thiaj tsis tab kaum wb ntshai.